chi. Da ni wedi clywed yma bore yma am y toriadau yn y sector gyhoeddus, am y sector breifat yn crebychu, ond os o neb wedi sôn am y trydydd sector, am y sector gwirfoddol, y sector gymunedol, mentra cymdeithasol. Dyma'r sector sy'n cyfrannu 1.6 biliwn yng Nghymru efo amser gwirfoddolwyr. Dyma'r sector sydd efo incwm o chydig o dan 2 biliwn yng Nghymru. Dyma chi sector sydd efo 30 o filoedd o fudiadau gwirfoddol ar hyd a lled Cymru. Maen nhw'n weithgar yma yng Ngwynedd, yng Nghaernarfon. Da chi fel finna'n gwybod pwy dyn nhw. Cyngor ar bopeth, Age Concern, Cynnal Gofalwyr, Gista, Gymdeithas Stroc, Bernardos, Gweithredu dros Blant. Mae'r rhestr yn ddiddiwedd. A gweledigaeth Cameron a Clegg yn y Gymdeithas Fawr ydy grymuso pobl mewn cymunedau, grymuso cymunedau i ddarparu gwasanaethau hunan. Mae gynnon ni hynny'n barod yng Nghymru. Mae yma ers degawda ers canrifoedd. Mae'r gwirfoddolwyr yn gweithredu yn ddyddiol. Mae'r mudiadau yma yn darparu gwasanaethau rheng flaen. Maen nhw'n gofalu am gleifion, am yr henoed, am blant, am bobl ifanc, am yr amgylchedd. Mae hi'n sector enfawr, ond os a neb di sôn amdani heddiw. Y negas gan y sector i rali yma ydy peidiwch ag anghofio amdana ni. Mae gynnon ni rôl allweddol i chwarae. Mae Clegg a Cameron yn sôn am y Gymdeithas Fawr.